Handritin hafa verið eitt mesta stolt okkar Íslendinga í gegnum aldir. Í sjálfstæðisbaráttunni voru þau tákn menningar og þau sjálfstæði sem við Íslendingar verðskulduðum. Það var því mikill hamingjudagur í lífi þjóðarinnar þegar Danir létu loksins tilefast og afhendu okkur þessar gersemar til varðveislu. Síðan þá höfum við ætið borið hlýjan hug til dönsku þjóðarinnar. Og það ekki fyrir nú, 25 árum eftir þessi atburði gerðist, að mönnum hefur dottið í hug að fara hún í sauman á þessu máli. Stöðin fór á stúana og komst að hinu á þessu skuggalugu í kringum handritamálið, eins og við kynnum snú í Hneyksli vikunnar. Í sjónvarpsfréttum í apríl 1971 var greint frá afhendingu handritanna með þessum hætti. Það var ungur fréttamaður, Ófeigur Bárðarson, þá 12 ára, sem flutti okkur fréttirnar. En er þetta alls kostar rétt? Ef við rýnum nánar í þessar gömlu fréttamyndir, þá kemur ýmislegt á daginn. Meðan útíma tækni sem var ekki fyrir hendi á þeim tíma hefur okkur tekist að fletta ofan af svínaríinu. Það sem hér er borðið frá borði er ekki handrit heldur danskur bjór. Og við höfum líka ástæður til að ætla að í minni pakkanum hafi verið skinka. Það var hér sem það lá danska herskipið sem okkur var talið trú að flytja handritin heim. En það vekur athygli á fréttamyndu frá þessum tíma að aldrei var sýnd með önnur hliðin á herskipinu. Hvernig skildi standa á því? Þessar myndir voru teknar 21. apríl 1971 af áhuga kvikmyndatökumanni sem ekki komst fyrir á bryggjunni og sýnir þá hlið herskipsins sem að ekki blasti við almenningi. En úr því að hér varum að ræða ómerkilegt smygl á dönskum lúxusvörum, hvað er það þá sem kallað er handrit og hefur verið til sýnis fyrir almenningu alltaf þessi ár? Jóhannes Kvarg, handritafræðingur. Já, lengi vel þorðum við nú ekki að snerta þessi handrit því að dönsku fræðimennirnir sögðu okkur að þau varu afar viðkvæm og það þyrfti að fara afar varlega að þeim. Þess vegna höfðum við nú þetta bara í svona glerkassa og pössuðum að enginn kæmist nálægt þessu. Það er nú ekki fyrir ný seinni tíð að við svona aðeins farið að fletta þessu pínulítið og skoða þetta. Og hvað hefur það leitt í ljós? Já, sko, eins og þú sér það þá lítur þetta nú mjög vel út allt á yfir borðinu. Þetta hér er sannanlega skinnhandrit hér efst og þessi opna nú, en ef við flettum þessu nú hér ofurvallega, þá sjáum við hvað kemur í ljós. Andrés önd? Já, Andrés önd einmitt, og það á dönsku. Og enn einu sinni hafa Danir snúið á okkur. Og enn einu sinni hefur enn einu stöðin flett honum af enn einum stóru skandalnum í enn einum fréttaskýringaþættinum, góður landsmenn, þetta var Hneyksli vikunnar.